Tulos na binawian in buhay ang 37 anyos sa si Mark Joseph Samonte kan Barangay Biriran, Huban, Sorsogon matapos na mabangga din pampasaherong bus ang pigmamanayong tricycle sa diversion road sakop kan Barangay San Francisco, Baaw, Camarines Sur, alas 7 kasubanggi. Susug sa investigasyon, hali sa syudad ni Naga, pasiring kuta Sorsogon ang biktima para i-deliver ang darang mga plasticware sa kan hanger asin planggana. Mantang hali naman sa Nabo asin pasiring kutang Manila ang bus. Nag-overtake subot ang bus sa pigsusundan na bihikulo, rason para kakanon kaini ang balyong linya asin mabangga ang tricycle kan biktima. Hitong collision na po nangyayari ta. Nakabali na po si bus duman sa lane kang tricycle, bali talaga buminunggo po siya duman sa duman po sa tricycle, kaya medyo talagang maaday po mabubuhay ang ini nga ni po dito on the spot po, tayo ni po nakairaran po sa sa bus po. Binisto ang driver kan bus na si Darwin Fontihon kan syudad nin Tabaco. Irido naman ang konduktor ni Fontihon na si Ramon Montaño kan maglukso subuot paluwas sa bihikulo. Dahil manin nakulugan sa lampas 30 pasahero kan bus. Sigun sa PNP, accident-prone area ang lugar, kaya pagiromdom kan otoridad na maging rigmat ng gad sa tinampo. Liwat po, mag-ingat po kita sa pag-drive, lalong-lalo po pag mauran, na talaga po dyan sa part po kang Barangay San Francisco, diversion po nga na yan, na talagang nagkakapira na po ang aksidente po dyan. Kaya always po, iwasan pa po ang pag-overtake, lalo na po pag mga kurbadang area po. Talagang yaon po yan nangyayari aksidente. Mientras tanto, nasa kustodiyan ng Unyan kan Baaw PNP ang driver kan bus na si Fontihon na posibleng mahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to properties. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.